Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Iti madama nga oras tayo kakabsat, alas 5:51, iti agsapa. Ito ang Tiagsapa Anapduan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapduan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. May kasangapulo kadwa iti mabilang iti bulan iti Mayo kakabsat. Kumusta? Iti aglawlaw tayo iti dating agundaway. Praise the Lord na medyo makuyum-yum iti panawon. Aya, kat may ati agkapi. Medyo ada tilaok na nga nalamniis nga pulo iti angin kakabsat. Well, anyway, agyaman tayo ta privilege when the bonus man tayo ta kakabsat. Kaya iti apo. Aya, gapo iti nakapudpudot nga panawon tayo. Agyaman tayo iti Diyos. Aya. Kata awisin kayo man nga makipagpaset iti dating gundangway, iti panagadal tayo karag iti sasao ti apo, iti dating programa ti agsapan at nuan, iti namnama manipod Lunes aging gana iti Biyernes, iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City, iti naragsa ka magkabkablaw kada kay Aldao, iti Biyernes Lawrence Salazar. Minsan madanaganak kadagiti kasapulak tao may manadi agresat amang kurikan niya ngumno may tipa nagdandanan utubig dagiti tumatayap dida agani wenno agmula ngumnapudragsak na Karkarina adi naktubayan kan panawan Ited na minakasapulan Tamataleg na nagpagkamangan Katno may tadua problema At dati apo amang tapaya Ako na nga aywanan hanggat makadamo na Pagtakderak di karkarina Adi naktubayan kan panawan Ited na minakasapulan Pamataleg inagpagkamangan Di naktubayan kan panawan Ted na minakasapulan Namataleg ni nagpagkamangan Nagtakderak ti karkarina Adi naktubayan kan panawan Ted na minakasapulan Namataleg ni nagpagkamangan Alawen kakabsat, agyaman tayo iti daytang nga kanta matalag apang kamangan. Bueno, awan ti sabaling katalgadan nga pagkamangan tayo no di iti Dios na pagsaserbihan tayo. Amen.
Well, iti libro kakabsat ti Acts, when aramid kapitulo 18, versikulo 3 hanggang 17, kasi iti saritaan na. Nalintag iti aramid ni Sikias, iti imatang ni Yahweh, kas iti day di ari nga David, akapuunan na. Dinadaal dagiti lugar, when verse 4 ko na, dinadaal na dagiti lugar, apag daydayaman dagiti pagano, binurburak na dagiti batong adigi, kin tinumbana dagiti adigi ana idaton kini Assyria, a Diyosa. Binurburak na mat iti sinanulag a bronseng inaramid ni Moises, ang mawawagan iti ni Hustan. Aginggana kadagiti a tiyempo, nagpupuor dagiti Israelita iti insenso, akas pamadayaw iti sinanulag. Nagtalag ni Ezekias kini Yahweh a Dios iti Israel. Awanan iti ari akas kini Ezekias, a nagturay iti Huda. Sakbay man wenno kalpasan iti panagturay na. Napudno kini Yahweh ket pulos adi ay nagsukir ken kuana. Saan na sinalungasing dagiti bilin nga inti ni Yahweh kini Moises. Iti kasta adda ken kuana ni Yahweh. Ket nagbaleg iti amin nga inaramid na. Binusor na iti emperador iti Assyria ket di na kinayat iti sumuko ken kuana. Madaydayaw iti Dios kadagiti nga sa saunang intay binasa manen iti dayto nga gundaway kakabsat. Amoyo iti Dios nga pagserserbian tayo kabsat wenno ti ama tayo kabsat kay kaya't nga gungunaan kay kaya't nga ikkan iti reward dagiti matalag ti anak na. Kumusta kabsat? Adam alam mo awat mong reward. Awanan ti kapintasan nga tiyempo no diin tuno umasadig tayo iti Dios iti panawan ti pakarigatan ket kunaan tayo apo lagi puman iti kinamatalag ko ken ka. Saan nga tapno dadi surwan tayo ti apo, saan nga tapno di ka sa i-manipulate tayo wenno patigmaan tayo. Dagiti I mean, lang isuro tayo apo no, kabsat. Iti no di ket dagiti bagbagi tayo ket sikikita iti Dios iti kinamatalag tayo. Ket ay ayaten na aming anak na nga agbibiyag nga matalag ken kuana. Iti Biblia isuro na kada tayo kakabsat nga iti panagbalin tayo nga matalag iti Dios, lukatan na iti ruangan iti Dios nga agtignay iti naisingsingayan nga wagas. Nga uray datayo kakabsat, ket saan tayo kang ammo ken mabalin nga aramiden. Tinggal iti Dios kakabsat. Tinggal iti Dios iti panagbiag dagiti agtultuloy nga matalag iti panagsurot na ken kuana. No ni Sikias ket may sa kadagiti na indaklan nga ari Jehuda iti panagari na ket may sa kadagiti kabayagan agsipod matalig isuna. Nga nakipagna iti Dios. Isuna wenno na bendisyonan isuna. Dinadaal na dagiti pagdaydayawan dagiti pagano talaga nga kumbaga ket puro dagiti kinamatalig na awan ti reservation na insaad na iti puso nang agserbi iti Dios. Ket dinalusan na iti nasyon tapno dagiti managbasol nga agar-aramid ay talagang mabalbaliwan da. Impakita na iti naidumduma kakabsat nga panagtalik na iti Dios. Ket addaan iti kinapudno ket masansan nga dalan na kadagiti dayti bagbagi na kanayon nang i-search tapno makita na no makay-ayo met laeng kadi iti Dios. Saan lang iti tiyempo iti kasapulan na no di ket iti amin nga gundawa nagpinta siguro nga iti inaldaw-aldaw kakabsat nga panagdaldalyasat tayo iti inaldaw-aldaw nga kabibiyag tayo ket adda nga di evaluation tayo. Kadaywan nga aramid kakabsat nga ito na maturog panunuto iti inaramid ko. Ket Lord, manungat nga porsyento iti napadayawan tibiyag ko iti kadagiti nga inaramid kong agmalem. Adda nga di ka panunutak. Kanayon nga kasya iti mapampanusak nga maturog ganak makaturog. Napintas la unay nga evaluate tayo nga kitain tayo man no dadya 24 hours Lord nga inpaay mo manungat nga minutos ti inpaay ko kay nga nagkararag manungat nga gundaway nga naging bendisyonak when inaramid ko dagiti pagayatam. Amo ni Ezekias ket saan met ket nga emergency kakabsat nga 911 nga Kristiyano nga anytime ket matatawagan da. Magbag na isu nga matalik iti Dios uray kadagiti tiyempo nga awan iti pakarigatan na. Hanlaing iti no agrigat no di ket iti amin nga gundaway iti amin nga tiyempo ni Ezekias ay ket talaga makipagpag na iti Dios. Ngem saan namat kayat nga saan nga gapo kakabsat nga matalag nagserserbihan nga gapo nga faithful servant sunan ay saan tayo mutten? Ori da tayo kakabsat saan tayo mutten nga sumao iti kapadasan iti biyag. Haan kakabsat. Itang manlaangan ni Jesus. Kini di aldaw ni Ezekias kakabsat. Simango iti nadagsen nga kapadasan gapo iti sakit.
may isang grabe nga sakit na di kabsat, nga basta-basta nga sakit, yung halos ipatay na ni Ezekias. Kung nanangaro iti Acts chapter 20 verse 1, kadagitang at tiyempo, nagsakit ni Aring Ezekias, kat nagistayan na tay. Napan, sinarungkaran ni Propeta Isaiah, nga anak ni Amos, ket imbaga na kay kuana, kuna iti apo, aya bilin mon, dagiti mapanawam sa saan ka nga imbaganan. Agsagana ka nga matay. Wow. Nada ni Ezekias iti sakit saan nga gapot ta nagbasol no dikit ti gapot ta isuna ket maysa nga tao kakabsat. Yeah. Ket saan laeng nga sinsinan nga sakit no dikit ti ko nagtatay, mabalin nang ipatay. Grabe dato nga napadasan ni Ezekias. Ket no sikat yanda ka kasasaad na amumot nga matalik ka, ket mabalin mo nga wenno kadaywan nga ibagbaga iti tao, apo, ay matalik ka akmet apay nagsakita. Apo, matalik ka akmet apay agkurkurangak. Apo apay dagiti nga tattao, ket matalik dapat nga agserserbi ti apo apay nagsakit da, apay kasti na pasamak kadakwada. Kas panangkita iti Dios iti ayat na kengkuana, imbaon na iti Dios ni Elias tapno ipakaamunang asidegan iti papatay na. Ket tapno makarami dagiti importante nga desisyon iti panagbiag na. Kabsat uray iti kasayaatan, uray iti kasingpetan, uray iti kangatuan nga Christian leader saan nga exempted ti pakarigatan ken ti digra kakabsat. Ngem makita tayo mo iti verse 2 ken 3 naawatan ni Ezekias nga iti Dios ket nalinteg saan lang isuna iti mangidaulo ngem maysa nga Dios nga sikikita ket amuna no anya iti kasasaad iti relasyon tayo ken kuana. Nagkararag ni Ezekias ket dimawat iti panakaagas tapno agbiag pay isuna iti nabayag. Anya iti kinunana iti verse 3, laglagi pum apo ang nagserbi aken ka as ipupudno ken iti amin at puso ket kanayon nga ikagumaak nga agaramid iti pagayatam nagsangit iti nasaem ni Ezekias. Nagsayat nga maamuan tayo kakabsat no anya iti sumbat iti Dios iti tao nga agbibiag ken magbagna nga matalik ken kuana. May isang gidatong sumbat nga nya kunana siak ni Yahweh a Dios ni David a kapuunan na nangeg ko iti kararag mo ket nakitak dagiti luam. Paimbagen ka ket tallo nga aldaw manipod ita inka iti templo. Agpaot pay iti biag mo iti 15 nga taon. Isalakan na ka ken dayto nga syudad ti Jerusalem iti panakabalin iti emperador ti Assyria. Sa laknibak daytoy a syudad gapu iti dayaw ko ken gapu iti inkarik iti daydi David nga adipon ko. Kabsat no matalik tayo, adda iti right tayo, adda bilig tayo, adda ti authority tayo kakabsat nga mangibaga nga Lord, laglagi po man iti kinamatalik ko. Kasat nungay kakabsat nga ti pagkaamom dita biyag mo, dita bagim, ket hamumat nga impaay iti apo. Hamumat nga inaramid dagiti masapul nga aramiden ko mga ipaparamid iti Dios. Sikikita kan sinilinggang iti Dios kadagiti matalik kakabsat nga adipon na. Saan na laeng nga inagasan ngem ninayunan na pay. Mano nga tawan 15 nga taon iti panagbiag ni Ezekias. Aya nagpinta siya no kasi mo ti pamayan ni Apo Dios. Lawrence kang kapay ti 10 nga taon ay ka talaga nga ma-maximize ko ala diti 10 years. Nga panagbiag ko no inya ti pagiyapanak. Aya, kabsat amuna nga gungunaan iti Dios dagiti matalik ken kuana. Aya. No sikaket ti ammom ket basit nga banag daytar aramiden para iti apo. Nga kunam Lord, nagbasit mo't laeng sa awan ti iskan na. No, itultuloy mo dayta nga aramiden kakabsat. No sikaket may nga tagalinis iti church, worship leader, when anya agbalin ka nga matalik. Aya, uri man pay kada tayo nga Kristiyano kakabsat agbalin tayo agtakder tayo nga matalik. Makikita man iti tao, makikita na ka man ni pastor mo, when sinupay nga leader yung kakabsat agbalin ka nga matalik. Kunana amuna nga gungunaan iti Dios dagiti matalik ken kuana. Ayan hamot nga sapulan ket nga ipakitam dagiti tao ayan nga matalik ka no dikit di in your own ways mabalin ka nga agmatalik kakabsat. Aya makikita man iti tao, agbalin ka nga faithful iti apo.
adda iti gungunana dagiti makipagpagna iti Apo ken matalek ngagserserbi ken kuana. Dati ket may isang istorya kakabsat nga istorya ket dinapalpalabasan maipapan iti may isang nga ari nga agbirbirok iti matalek nga adipon na. Ket nakasapol iti duwa. Iniyaban na daytoy nga duwa nga lalaki ket impayan na iti nababa iti nababa nga sweldo ket dinawat na nga punwenda iti may nga basket iti danom manipot iti asidig iti bubon. Kalpasan iti panangi bukbuk da iti duwa nga timbang nga danom iti basket. May isa kadagiti lalaki ti nag-surrender. Kuna na ay ti kasayat nga ramiden kasla tala nakurkurang na dito. Agal-ala iti danom nga o nga basket ti pagwam ay madikayaten. Agawid akon sikalat iti mangituloy yan. Kuna naman yung may isa, yung ba't naman yung may isang lalaki, san kung amuno apay nga kayat iti aring aramidin ta daytoy. Yung sa nga bali, uray, dapat silduta. Aramidin talaga di pagayatan na. Insong ba't yung umuno ng lalaki, no kaya't mo aramidin, di go. Nung siya kagawid akon, hangko kayaten. Pumanaw akon, kuna na. Diyan may isang lalaki, isuti nagtultuloy nga nagaramid, iti paparamid ti ari. Aging gana nga, na magaan iti bubon, nga pag-alaan da iti danom, iti na nga napansin, da nga lalaki, iti may isa nga nakasalsiling manipot iti dayta nga bubon, may isa nga diamante nga singsing. Ket ijay nga naawatan dayto nga lalaki nga saan nga kinamaag iti aramiden nanudik iti amuna ammo iti ari no anya iti masapol nga aramiden tapno ti kasta mabirukan da dayta na pukaw nga singsing nga diamante. Ket gapu di nagtultuloy nagbalin dayto nga matalek nga lalaki di may isa naala na iti posisyon nga nagbalin nga pagtalkan iti ari. Nagunod kakabsat, ipaset ni Ezekias, nagunod ni Ezekias iti sumbat ti kararag na iti Dios. Sumbat gaputa matalik isuna nga nakipag na iti Dios iti adu patawtawan. Kabsat, saan ka nga maupay, into no kasla iti panagpunam, agar aramid ka iti awan kay iskan na iti Dios. Agtalinaed ka, matalik ka, nga amo nga liwayan ti agbaling nga matalik iti Dios. Amo nga liwayan ka dit agserbi iti Dios kakabsat. Ora anyaman pa iti mapadpadasam anyaman pay iti agdama kasasaad no kakabsat ti kasayaatan kapintasan nga lugar into no addaan tayo dinadagsan ni problema ket ti presensya iti Apo ket dagitoy kumakakabsat nga paglablabasan tayo isu iti mga mangipush kada tayo tapno ti kasta agserbi tayo haan nga mangisina kada tayo kakabsat. Ijay nga makita iti Apo iti kinamatalik tayo. Kaya nga uri aglablabas tayo iti narigat nga kasasaad kakabsat addalat ta iti kinamatalik tayo. Saan pa'y nga naudi nga agbiag ka nga matalik ayatik nga kakabsat. Makita tayo dito kakabsat iti panakabalin iti matalik nga Dios babaen iti sao iti Dios. Naagasan kakabsat. Kaya kita man naagasan ni Ezekias into ni ipalubos iti Dios nga sumango dagiti matalik nga anak na iti kapadasan adda iti rason wenno plano iti Dios. Ayan into no marikrik na tayo into no sagsagabaan tayo narigat tayo nga maawatan kakabsat. Narigat tayo nga maawatan dagiti nga banbanag yun into no kalpasan dagita ket makitam dadyan aramiden ni Apo Dios nga unti-unti ma-realize mo yes thank you Lord ta napasamak daytoy. Hantay nga thank you iti sakit na nga ito diwagas na kakabsat agyaman tayo. Alam po nyo, napakasakit, nagrigat, nasakit, iti pasamak, iti biyag mi. Ngayon kaaduan nga adda ti panagrag, umiga puta nakita mi, no apay nga kastoy iti napasamak kada kami. Adu, dahito nga testimony kakabsat, dahito testimony, dahito napasamak, into i-testify mi, adu ti mapabilig, yun palang purpose, isa sa mga purpose ng iti Diyos kakabsat. Nga into no, ag-testify kami, ag-testify ni Pastora Joy, adu iti mapabilig. Praise the Lord. Iso nga anusam kakabsat ti anyaman nga bakbaklaim nga dadagsen napaka-awkward man na sabihin nga adda iti plano iti Apo iti daytoy nga aldaw kakabsat adda kanain ta nga mangmangan nga handang ipaay daytan no amo nga kabailan patauran iti panaganos iti maaddaan iti dadagsen kakabsat. Kasta ko makabsat iti panagkita tayo iti kapadasan biruken tayo no anya iti plano ket no kasatno nga maiparangarang iti dayag iti Dios manipod kada iti kapadasan. No daduma dakdakkel da di kapadasan tayo ngem iti pamati tayo.
Ngem kuna garon kakabsat no kasat nung iparangarang iti dayag iti Dios kasat no kang agbalinlat nga blessing in spite doon diyan in spite kadagiti nakatadno nga kapadasan tayo iti panagbiag kakabsat. Kini Ezekias isuna ket naagasan ket impayan isuna iti Dios kadagiti pagilasinan nga mga parangarang iti panakabalin ken kinamanagayat iti Dios ken kuana. Kabsat kayat iti Dios nga isubli na iti salon at iti bagbagim. Isubli na iti nasayaat nga linangan mo iti Apo. Isubli na iti panakikadwam kadagiti tattao iti Dios. Isubli na iti posisyon mo. Isubli na iti pamatid nga iti Dios iti kaindaklan nga mangagas madaydayaw iti Apo. God is in the restoration business. Awan iti sabali kakabsat nga makaramid iti inaramid iti Dios kin Ezekias iti Dios laeng nga mangidadaulo iti amin nga adda ditoy lubong. Iti Dios nga pagsaserbian ni Elias kin Ezekias ket isumot lang kakabsat iti Dios nga naindaklan ken nabilig nga pagsaserbian tayo. Anya nga Dios kakabsat ti pagsaserbian da. Dios nga matalag kadakwada ken man nakabalin amin is the Almighty God, powerful God, omnipotent God the Father. Hallelujah. Kabsat, saan mo ko mga tagibasitin iti sumbat iti Dios ken ka. Ngayon tuno sumango ka iti adu nga parikot. Aya, ket kasla saan mo nga ammo iti aramidem ibagam to iti Dios nga addaan iti napudno nga puso Apo. Lagi puman iti kinamatalik ko. Ket no saan mo nga maibaga dayta ita, irugim man daytang irugim man dayto nga aldaw nga makipagnaka nga addaan iti kinamatalik iti Dios. Makikita iti Dios kun agarod kakabsat iti tarigagay mo iti daytoy. Ita nga pagnaka ken kuana nga addaan iti panagtalik. Laglagi pom kabsat. Mangrugi iti maysa nga addang iti milyon nga panagaddang. Irugim itan. No saan ka nga mabalin, o saan ka nga nagbalin kakabsat nga matalik, iti naglablabas. Daytoy ti gundaway, ita iti rugina, iti daytoy nga tiyempo kakabsat. Daytoy kasayaatan nga tiyempo nga rugyam, iti panakipagnam nga matalik iti Dios, nga intuludong tengto, iti pasamak iti biyag tayo, may karapatan po tayo, adda iti right tayo kakabsat nga mangibaga nga lagi puman iti kinamatalik ko Apo. Ket no matalag ka met kabsat agtultuloy ka nga matalag uray ka dagiti tiempo nga addaan ka iti adu nga kapadasan. Adda na Jesus nga sikikita ken sididingeg iti amin a kararag mo. Pudno launay kabsat nga sungbatan iti Dios dagiti agtultuloy nga agtalinaed ken kuana. Sididingeg ka dagiti sang sangit ken kararag dagiti matalag nga adipon na amuna kakabsat dagitoy matintinag nga luwam kakabsat manipod ita matam daytarigat mo nga bakbaklayem iti daytoy nga gundaway. Uri man pay anya ti kasasaad mo kakabsat ayam matalik ka nga agserbilat ta iti Dios no man pay nagrigat iti daan ka iti dadagsen nga di kun kunatay nga agbaling nga matalag iti Apo adu nga salubsod iti sumangbay kada tayo ngim ibaga ken ka patib kerem kakabsat dayta pamaten ket ipaay mo amin dagita nga dadagsen mo iti Apo ket agbaling ka nga matalag makitam iti ramiden iti Dios nga naisingsingayan ken ka iti dayting aldaw dagiti lalaki ken babae nga mabaling agpuna iti Dios lagi puman iti kinamatalag ko ket pudno nga nagasat nga tattao ayatek nga kakabsat. Madaydayaw iti Apo, iti presensya na iti dayting nga gundaway. Hallelujah. Hallelujah. Apo kas irugimi iti dayting aldaw, kumamang kami ken ka. Nga dati panagraem kina panagpakumbaba ka dagiti puspuso mi. Pakawanen na kami Apo. Anyaman dagiti makitam nga kinarugit. Kadagiti puspuso mi iti dayting nga kanito, dalusan na kami Apo. Agbalin kami kung mga nalinis nga ubeham ket maikari kami nga umasdig ken ka Apo Dios. Pakawanan na kami kadagiti adu nga naglablabas nga aldaw nga sinaysayang mi Apo kami nga balin nga matalek ken ka. Lord nangagan mi kadagiti sasaom tapno addanto Apo Dios iti addanto iti right mi addanto iti kabailan mi Apo nga mangibaga nga lagi pom iti kinamatalek mi tulungam nga irugyan mi iti daytoy aldaw. Wen Apo adu met iti kakabsat mi nga daan iti dadagsen iti daytoy nga kanito. Agaramid ka man iti wagas, iti panakawayawayada, iti tunggal maysa kadakwada nga dumdum nga Apo makitam, Apo iti kinaadu nga bakbaklayan da.
tinakat ado nga problema, dagiti nga kakabsat, Apo iyoman kumanken ka. Apo, ket itpaay mo man, ititulong kadagiti nga kakabsat. Waya-wayaam kadagiti narigat nga kasasaad da Apo Dios. Aya, ngem Lord, sikaman Apo ti garabi iti wagas mo kadagitoy, nga mapaspasamak Apo kadagiti nga kakabsat, O Lord God, lagi pom kadi nga kankanayon, dagiti kinamatalet da Apong agserbida ken ka. Wala po adu dagiti kakabsat mi agsagsagaba iti sakit iti daytoy nga gundaway, agtignay ka man iti kasasada ket aramidem nga salon at Apo iti amin nga paset iti bagbagida Apo tapno maaramid da dagiti responsibilidad da nga daan iti panagyaman ken ka o Apo. Kastamag ngay datag ko, iti tunggal may sa nga dumdumngeg iti daytoy, dagiti kakabsat nga agbuy-buy na iti live streaming Apo, hangkuman ida nga mabinsa-binsar o Apo, ngam amom Apo Dios iti dadagsenda, amom Apo ti problema da, amom Apo Dios, iti kasasaad, dagiti na pisikalan nga bagbagida, kadagiti kakabsat nga agdingdingeg, o Dios, padamang nga agdingdingeg, kadagiti sibsiba iti radyo da Apo Dios, aramidem man dati nga point of contact tap na ti kasta, mawaya-wayaan da, maagasan da manipod, kadagiti na nakabaludan da Apo nga saksakit. Lord, itinagan ni Jesus, waya-waya puripay kadagiti kasapulan, anyaman nga kasapulan da Apo iyuman miken ka, O Lord God, ket lagi pom iti kinamatalik miken ka, agyaman kami, ket agtultuloy kami, agtultuloy da ka Apo Dios nga idaydayaw iti daytoy nga gundawa. We give you praise, glory, and honor, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord God, in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Lord. Kasisinising ti init, amang ted ti lawag ti biyak, idirinat kinadakkel mo, ken kinamatalek mo. No tumangadak tingato, ket utubek tiarap mo, o ti langit ipalgak na, Apo Dios nagtanok ka. Sipnget ngem tuy puso natangget, ngiwat ko ipukaw na husana. Alawan kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta. Aya kinamataleg. Well, na yung pagkasapa tayo amin kadagiti kakabsat nga da kay sibsiba iti radyo da, iti daytoy nga gundaway madaydayaw iti Dios kakabsat. Pinagyaman iti panakiadday tila sa 30 nga minutos. Orepay kadagiti kakabsat nga madama nga agbuy-buy iti live streaming. Kini Pastora nga Julie Abuena, hallelujah. Thank you, Lord. Kunana. Kini Ma'am nga Shirley Dumon, blessed morning, Pastor, and everyone. God bless. God cares for us. Thank you, Lord. Alma Pimentel, bless morning, Pastor at Pastora. Praise God. Orepe kini sister nga Gemma Basug. Amen. Kunana Jovelyn Martin Bayungasan. Amen. Matalag iti Apo. Iti amin na panungan, matalag iti amin na pasamak. Nice na kanta na ito. Orepay kini sister nga Maribik Aliaga. Amen. Kunana kini Pastora nga Teresita Martinez. Thank you. Amen and amen. Thank you, Pastor. Iti mensahe. God bless you always and your family, Pastor. Pastor Junimil Hipo, Limbang Abigat Pastor and family and to everyone. Kunana. Yapay, basit mo iti nagapir dito ni sister nga Elvira nga Apangan. Good morning, good morning. Kada kayo amin nga awan labas na kakabsat. Okay. Medyo naglukloko dati signal dati pagbasbasa kakabsat isyonghan nga agapir amin digi jaya nagnagan nga kabsat. Ore pa kini sister nga Maylene nga Tembresa Tamayo Sabado.
Good morning kini Sister nga Teresita Malagayo. Wala na good morning, Juby Bimbo. Amen. Kada giti kakabsat tayong matita San Guillermo, Isabela, dita Ahud, dita Rizal. Naimbang agsapa yung amin, dita Bantay Pukaw, Dilukot. Ayan, doon ti agdigdingig dita kakabsat. Maray dayaw iti Apo, iti praise report yung akan kanayon, dito 11:43 kakabsat. Nga talagang yung liwliwain ti agdingig kini kumpadre nga Yabot, kini kumarik nga Melanie, pastor nga Kenneth. Aya, kini pastora Prinsesa dita. Good morning kada kayo amin nga awan labas na kakabsat. Aya, uri pa kini Sister nga Leti Arsalan Matias, Juby Bimbo na imbang nga agsapa yo amin nga awan labas na. Okay, napay kakabsat Sindupay. Well, yaman na kakabsat okay, thank you very much kakabsat panakiadayo. Manin kanya kiti dati nga kakabsat kila so ditan lupulo nga minutos. Ngayon kay panagdingag kiti dati nga programa ket sapay kuma kumbaga sapat dati ko mga nangagan tayo kakabsat kasangon tayo manen iti dati nga weekend. Aya, agbalin tayo nga matalet iti Apo anyaman iti mapaspasamak kunak managarod kakabsat lumabas tayo man iti dakkel nga nalagsen problema. Aya, napinpindas nga agkamatalig tayo iti Apo ilaban tayo iti panagbalin tayo nga kinamatalag iti Dios kakabsat. Tapno ti kasta nalakatay ti makita gamin iti ket talaga nga makita nga nalakatay nga makarecover iti dayta orek sapno kadagsen nga problema kasi pinagkamatalag iti Apo itid tayo amin kinyana kay kaputahan tayo mga kabailan. Dagita nga problema, dagita nga dadagsan nga adaka na tayo kakabsat. It din tayo kini Apo Dios. Kat agtultuloy kayo tayo nga makipagnakingkwana. O yan, the extension kakabsat. The exhortation tayo. Well, agyaman na kumanin iti aso sa 30 nga minutos kayo kayo panagdingig. Iti dayto nga gundaway. Good morning kini Pastor Joy nga madamamat kayo dingig. Kaya syempre advance ado na gid celebrate mit into Sunday ti Mother's Day. Happy Mother's Day kada kiti amin nga naganda. Katalawan kay kabsat agyaman na kiti lasud 30 minutos ngin kay panagdingig iti dating programa. Ti agsapa anap no ani tinamnama kikita tayo manen into sumarunong nga lawas iti dating istasyon ken iti dating programa agraman iti kasting nga oras kakabsat. Ti agsapa anap no ani tinamnama ti anak kay ken kabsat yo iti tangatang Lawrence Salazar na imbangal daw iti Biyernes. Happy weekend. Inanama dagiti sa iti Apo undasan nga balurin ti agmalen. Nangyigan tayo ti programa ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo nga ipakararag, ag-text kayo ditoy 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides. Nagsasahing papawid mula sa Santiago City, Isabela. Tampok ang iba't ibang wika at kultura. Nagpapahayag ng mensahe ng pag-asa mula sa Panginoong Hesukristo. Ito ang 1143 DZMR, your Missions Radio. Teka muna. Bago pumasok sa opisina, pakinggan muna ang Pro Tips. Honors and awards make many people happy and proud. Ngunit higit sa pagkakamit ng pagkilala ng kahusay